sinabot ko ang ulos ko na yung sumugya ko kung ang pangaliring nilay na ang madiring na tulos ang kumatayin mga bimbe-bes dua mga pumang ako sa gulong sa simagarat dua. Jadi kung walang susagya kaya kang maraming susagya kaya namoy kapagtupahan marunong ako sa natin sa buhat na hindi naman buhay awal na paso na. Musik yang masih jalan ini mau ya deh. Pangiduan namin tulang na bersung. Asarap kita mangudurhon. Ima nanay parmen nami buru muna. Tujoron itu hatta. Laho majalo pasu paro asariko na ibaro. Siyan joron itu hatta marhite na posone. Ima tulang na burjuro din na tulang nami. Marhite di haroro nami. Barita barita las ngero ado madawat to kamura sa nami. Gabi ma mangguru mulati ma di haroro muna.
Jadi akka beritelas ni roha do ima songo direncanata di hari-hari nanang lewati. Iya, Jadi betul. harus menguduti ulot tamahita di hari pertikia sedarion. Iya, betul. Jadi songo ima dikita nama sama langgi. Lungaron waeng raja ni pamurota. Ima na hobar na tasingot kita di nagar purusau di na hari-hari na lewat. Lafi tu koman ni na nasida di na lahom mangalap guruta nasida na lahom na gaya parumenna anak nasida na lahom gabilata. Naneng rap kita mengudurhon tiba kan joron tu hatai. Duduk buti mahami. Sama ni mamang baru. Las doduti ma akka ulota nahu partusi. Tong asa dipatiur tu hatta lakata tu bagas jorona. Dina laho paujakon sada rumah tangga na baru kita. Tamama kita mulai tu hatta. Asa dipasu-pasu saruna dia ka ulota marlo tangan maita atau dumat besunta. Di bagasan kornia mah doa anak doa to di Purbadia. Amin. Marlo pitangan mah doa mulai kami Tuhan tujulung di bagasan mana gotor. Tupak kilala kami Tuhan asini roham. Mardongani kami di bagasa kaki pasun di bagasa roha. Pajuk pabuhi kami ho Tuhan di namar pula doa di namar boru. Ima Tuhan jelas ni rohanami di badan tikion. Dina rapa berkaton burung do anak nuriami tubagas jorom dina labau jaktus sada rumah tangga dari barman halani Tuhan sakak nami salubuk napati untuk Tuhan patolhas ma lakanami ta tubagas jorom upasa tami tangiang lihat nami Tuhan markiti anak Yesus Kristus Tuhan na di kasadaun itu di perbadian nama urra pokok sa rodi saleleng leleng di bagasan kornya ama do anak do to di perbadia amin, Amin. Jadi tuho amang upasa ma tuho bungaon songoni baga ni bungaon songoni hutsusna songoni ma ulina nagsog-songoni ma dohot mandala ni mulung tuwa ka ari na mangiho nang manjalo pasu-pasu padonga saripeo mahonon sembagas tuat sembagas jorong itu hatay senggia manyan nang itamawasu amata di bata tu padonga saripeo muna sanggia dipati ursa luhukna akka pikiran muna madalani mudu muna dibaca-baca muna dipargugoyang udah diparbisuki hamuna dalam madalani dipadaw ma akka na sudi halamohon rohamuna tarlumawi mana sudi halamohon rohani amat tadi bata atau bibahingi pe upasahap mo tuho se mancak kumabadan do sendiri Masa itu bagas jorong itu hatta dinalaho manggo matubaso asaan dia rumah tangga natau sipiruh ko dito ang atong keluarga ta dito ang atong masyarakat talu mo manya akhirun itu hatta sayang dia madonga mo sari madua baru maiki sonare ama makas ko tamma Tujuh masuk ke jalannya udah. Saya dukung kau itu. Amin. Nanti dia beho maringan maras tu. Saya hutangnya aku doa mang. Saya hulu aku dotiku. Dugo kay kang sarang man. Bebek langannya jadi tentang yang bahagia dah kelima saling pengertian masih idealnya aku nggak banyak ngomong itu aja laksanakan buktikan itu aja sangat banyak
Ngamar punguhita di alaman garjon, inganan pangalapan pasu-pasu siang Tuhan ni. Dia rumunan nuaing takas semua pabuahamu. Amang pastor nami, Bison Rodo Hami mabuan na buraktian. Dalan ni sobanami laho kasahaton, pangidot ko amat terebata, mauliate hamu. Marhite hamu malinut nami. Pasat amamu. Mauliate mawang, nunga hujalo hami na purang tiar munom. Ata dia dolakat na, dia donok na, dia mahatana, dia mananilop na dengan mapabotohon kamu. Buah-buah nami, buah-buah na uli do amang, buah-buah na denggan. Asa tiurma pasu-pasu ni debata tu janak nami nanaing pardo kasaribyo. Gapi jala horas takas matutulaw ta sa daryon. Nang manjalo pasu-pasu patungan sa ripion do anak doot boru ni uri yang giat kaberipe na daulat na sida. Saunari tau duro maanak doho borutom. Asa sianjur mula-mula sianjur mula to papasirangan ni aik pardomuan ni hosa. Debata do na mamuka sa mertua hita jolma, udur mahita tu gareja, Kristus ma manguluhon ulaw taon.
doton di porvaria. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong rohani debata, dohot paksa orang itu di porvariama, padungani kamu saludu. Di bagasan ng bason takas do lauta iman dinanay pasautong jalaman jalo pasu-pasu padungan sariteon anak dohod-dohod ni Kuliata ima Bigo Alfonsinus Francisco Marbun dohod Septika Sania Monari Boru Sinaga Sudiong Margusir Alani Holong tapi kedutungan di Panjang Parjolo dia jadi kita semuntia asa marsia horongan amat tanah tuinat tanah marsia horongan semulinan inata tu amat tanah patudu bontong holong alani asa tamanita dinalau maulahon ulaon nabadion sonat kita ikut mapandidiota ay marika pandidioni mamulahi tubudu kita tumulunetpan Sumun anak dohod di bagasan Kristus, mardo-mardo kamauliate, rakma kita makilalaon kaso-kaso ng tajalo, asa tugtong kita di bagasan na marsika kolongan. Alus ta anon, pupuji jala ilong kami mauliate ko. Ale di bata amanami, puji pangdinion ni Jesus anak niya Jordan, di patarilah kudu pertibion holong turuasmu songun nama sahibe puji jalan kami mauliateho ale Yesus Kristus yang nandorang nama bukan di silani nungan itu buhoko diai gabe orang munatat pilih puji jalan kami mauliateho. Bana sumulu tanihon ma akatan yang nabi jalan sekon ma pasu-pasu tunamo somon Bigo Alfonsinus Francisco Marbun dohot Septika Sania Monari Boru Sinaga sehingga manusia na dipasang dari jolo nilang gatamu dipahot asa kontong manusia homongan gagari penadalat di bagasan beriam Marita Yesus Kristus anakmu Tuhan nami di batala mengulu jalan manuaso na poko di bagasan masa daun dohotun di porpadia saat yodi sa leleng ni leleng na. Amin. Tabi kemana tabi kata kudu
Tungsura huhatahon at kaparhataan ni Dolma nang susurusuruap anggo sa parahorong ni Roha ahu nang somani hangsa dohot ahu na magkuli-kuli jala somon ogung na marmunod. Jala tuksura panuriramon ni Yahu gamihuboto hasimoon sa sudi rodi tadok parminotoan. Jala tuksura parhapor siyaw si tutu ahu pola tarpau jatahu dulu docon nasuara maahu ang goso par honong roha ahu mardiba-diba do parminoto atta jala mardiba-diba do panuri ramiotta duk pero nasudin gani asa pasoton na mardiba-diba salilin danak ahu dana pakatayokku dana parrohauku dana pikiraku alay disi tang ahu uhalok kon pangalahon na ubulok kon pangalahon na dana agunuain semodo pagdidaan ta somonsian surminan alay subut aduk buhi bema mardiba-diba do parmedo toak agunuain dope alayang budisi terus ma panadokku somon nau tinadana aku somon lima kata ini
uli ni Jesus Kristus mangikuton na batia Mateus. Ampunilah umayo alaihi. Di sadiki rumah akabari sini mengunjungi Yesus di nasida bela na jadi musika koloni bawa jauh mana asal alon alai ini na Yesus mengadu sinasida dan kundi jalan mulut siang mulai itu papan banyak sida bawa buru-buru ay dinokdo di bameri tadi kolom ni bawa doa mana doa kina lapatopon dirina dongan saripena gabe sada daging kunasida na duay asam dada dua benasida tunggu sada daging do onpe nampil do ni bata dan jadi sirangan di jomba. Damang dengan kami menghormati bagasan luar itu adalah Yesus Kristus ada untuk berpata Jepang berhukum tak kenal bangga saya asal sungguh-sungguh memperkabar jari semua masalah yang tidak bersendi kepada jauh dari melupas segera pun kaitan dan melupakan menentumus pastor itu semua bosankan setiap masuk cucuk itu semua jangan ada nasiya alai patah jari kurang lebih dari sida. Guarda dengan Pastor Vincenzius Simbolo dengan pengitu almarhum berpatiara Utanadi di Barus dan Barus berastari alai Barus satu tuna. Oh, bisa ada satu tuna Barus yang dihadirin lagi. Luna pernah melihat tua dalam tiup-tiup. Tinggal dalam dinang dari Allah di bagasan pasong matpuro kita di bagasan celo di 2 tahun ibadah lama payu tihut hut mananyakon na poso di kami ima bigo Alfonsinus Martun dohot dengan saripena setiga berusinahkan dapat dinang dari Allah di bagasan panjang parjodonan kali tabegino semundia pardongan saripioni ikut dipaune di bagasan parmodul kajolma jalan puasa pastor ikut dipaune ayah pardongan saripioni damang dengan nganyololan di dunia Katolik secara khusus pardongan saripioni iman sadatan dan abadiah nama nuans yang aman tadi bata ido alana didok padongan saripioni sadar sakramen sakramen itu tanda yang kudus dari Allah atau pastor di dia do habadiah di padongan saripioni habadiah di padongan saripioni tadi damai siang mula dito paman tadi batang kita jolma tinggi dito pa di batang kita jolma dito pa do siang holongna ala didido na hindi pasada na totong holong ni kita jolma di bagasan padongan saripeo holong ni amang si Margunon dohot holong ni inang guru sinagaon jalan amang daina nang te pastor na nang mga rebol pasu-pasu padongan saripeo di bagasan lugason
sabetulnya amat tadi batado na manumpahi pasukasuna. Kami mulan perhatian dulu. Alani ido manginang tung bagiado pantungan sanipeni jarak ikon di bangunai. Ido tomalana di bagasan panjang parjono nakani disesuai apostol Paulus kita asa tuntung jala galuk kita patudukon kolong tulungan tajolma tarumobi hambuna mandungan salibi diajari kani semundia lawan patudukon kolong ini na parjono didukon apostol Paulus nakini somono holongi labas artinya sabar di pandungan salibi pengikut sahabat domaina dan sanupa pandungan salibi tu madungan biasa mananawan alet-alet mono madungan do piamaina dan mudah pikata beda jauh sama ditiki madungan amang sumartonon do bagusinada beda do jabunan sida nak diboto do sude parangin di bagusinada so ninang parangin ni amang sumartonon dan do diboto bagusinada alay kung madungan sa ripe na manglina ina matutus dungan dungan muna dan dunganku hang puliki jabu namin isa ina matutus dunganmu icak modong ngay lau modong pengay lau mangap pengay tubadian pengay lurus alam ini boleh jadi muncul kejenuhan atau hal yang lain mungkin marbos yang non tu barbadara dot akar asli alam ini diajari apostol Paulus kita ikon sabar harus si Martolo ditobak ni pinapara si Al-Mahamud dan Mahmud Ramang Marco dengan berusinada dihaliani akka o paramuna binuat mahatoras bayang sopo di balia sagabe Mahamud jalan rasoras jalan tiut-tiut mahalang pasayat muna sediat mahatari di batata tapi di bagasan pasong aku tuh peserta panguluh dan di bagasan panguluh dan
Dari saksi makan sidang ini anak duhur guru di beliau lima di ulang perdoman sadarun mau yang dimana Tuhamuna amang biku Alfonsinus Francisco Marmun don inang sertikasannya monar guru sinaga dan monar Lungar bagai susunan di debata alamar sakap lapa honton paruan sari bermuna ya depan limani jangan sinasi di sudi luas Kristus tu nama masuk-masuk untuk honton paruan sari bermuna asa tutong pun kau kasih olongan jangan tulimang lawan tohonan muna semua sahabat ama dohon ina aladin saudara pagiloma asal tidak buka memasakkan turut ia sendiri muna mari tenang menadusi syukur-syukuran hamu biko Alfonsinus Francisco Marmun dohok setika sanya monari guru sinaga nungan tutusian rohanaya sejalan lulus samu lapo jakon pardongan sari bermunaun radero hamu doktong marsya olongan jala parsi pasarapan sadere hamu mangulu radero hamu di bagasan holong natutu manjakon akada danan nanai basa-basa oleh debata hamu jala gabe ama dohot ina nadaulat hamu laman guna sida ombatu pati oleh Kristus dohot kuliah Katolik Nabadia Saudari masih jalan mahamu lalu setidak kamu mau padang pardongan sari berguna Nabadia dijolori di bata dohot kuliah Digo Alfonsinus Francisco Marmun mancar poko setika sania monari kulisinaga gawe doang salibetku marpada doa mengikut ho rapor ho ditiki persaulian dan kesusahan ditiki lasniroa dan asa niroa awal ngaku jalan jakoku ho salin awal Aku setika sang yang menari berusaha macam bertuah biku Alfonsinus Francisco Marmun karedongan sari peko marpadan dohau na ikon hor rabdoh ditiki parsaulian nam hasasaan ditiki lasni roha nam asa ni roha hamulaku jalan pasampurku dogo sale yang awal saya dipatuh debat kama pada nang ina tidak komuna di jolone budia jala sadile horma pasu-pasuna tuhamuna dua nang pinado muni debat dan jadi senang di jolma asa sidakkan ya tidak ape di pulu batu na satu pasiran sebot makon di jauh tak puji ma Tuhan mau lihat tema di debat Ali Tuhan di batanari pasu-pasu mak akatitino ang giat manasida na mamakititino marsada di bagasan hasatiyaw mian di bagasan dami sa gudutulong marsyaloman jala marsi pasangapang ang giat matutong nasida mangulu di bagasan holong na marsi na holongan jala pasu-pasu matutong buku Nabadia silang barang devosi ulos dohot barason asang giat ma'ale Tuhan debata nami nasida nanay manjaro patulan sa ipeyon siyang mo setuktong mandapot pasu-pasuni jala sing giat ma hatami gadesul di nagula jala tungkot di nalandi sehingga masilangon paimonton nasida di holongmu jalan giat marusaniwon gabe dalam di nasida lawan tangiang manguman hapot siyaw di Maria Nabadia som semuni maulosong
asa gadis palas pagdagingon dohot partok diyo, maminta gajang yung dohot torok ni pinumpat. Sumuni manang boras itu diyon, asa pirto dinasida, jalaleleng mangulo sa tunasang madua, marite Kristus Tuhan namin. Amen. Alfonsinus Francisco Marbun, pasang matitinon tudungan sa ripem sumantanda ni holong doho tulus ni Rohan. Kali setiga saya menari bersama dalam matitinon pada berlaku doho tulus ni Rohan doho ibadah dan murni Allah doha doho. Ale sentika sania monari walusinaga, pasang matitinon tudungan sa ripem sumantanda ni holong doho tulus ni Rohan. Ale Bigo Alfonsinus Francisco Marbun, dalam matitinon tanda palaku doho tulus tuho ibagasan goa ama doa anak datang kabari. Jalo hamu mabuk kuna badia silang dohot rosarioon nagabebo hal haporsiaon di bagasang parumah tanggaon mona. Pirma pokki bahul-bahul pasalongan, pirma to dimuna jale setoktong mahabu marsia holongan. Horas. Kapasahat ma akatang yang paniluat tua mata daripada akadungan kami holongan nung nadigoki jalali parbalia debata kolong nina posona Bigo Alfonsinus Francisco Marbun do setika sania monari sinaga alani i bukun mani matinalengga dohot holong na subulong nang sinarona sida tapasakat na akatang yang katua mata demana. Saya Giatma Bigo Alfonsinus Francisco Marbun, dohot setika sania monari naga, naung di pasada di pardongan saripion nagadiaon, toktong nian di bagasan hari pasok dohot lasi roha di parnuluan sigano pari. Saya giatma Tuhan mamasu-masu pesta pardongan saripion na dihuta kana martite harorona toktong mangiring ripene baru asa tubuh di padan ng pinun na sida. Rahmaita Marido.
Tuhan nabung di bagas Solomon, akaripe nang pinasadang di bagasan patungan sa Ripeon, tutong dumangi rohani ko, asa pasupatu na sida di bagasan patungan sa Ripeon na sida, tutong lehol di na sida nagugoon, asa matugo na sida di nalaw mandala ni Pangulong na sida di bagasan na si Roma. Jala kumana sa tutong patuguhan holong di bagasan Galut Tripe Kristiani, asang giat maholong ni suan jala mamulu di bagasan Pangulong na sida si Galut Ali. Jala sekiat ma akabasa-basa nang niliho buto na sida, ima akadagdangan pahok na sida, sehinggiat matuktong di pasuk-pasuho, jala dapotang lastiro panay bayan sinan ko. Kapahita mangido, Francisco Marmon, dohon septika sania manani urusinaga, naumon diha sedang parumah tangga. Asa saroha sa pikiran na siga di bagasan mulu na siga nuk ari. Unang palawa sa dong na manggugay las niruhan siga, ay hodo na mamasu-masu na siga. Unang mapalawas kolam rohana siga, ay hodo na umpasadapon na siga. Marinte Kristus Tuhan, amin. Amin. Pada kita ukut pasangan musibah. Oh
martang yang magita ale debata amanasun badia sitop pasaluhut hasyanganon ditop pahodo bawa dohot berboru tubiru rupam jala digoi hodo nasida marite pasu-pasum mardongan serep niroha hutang yakop kami dotuhuak kana posomon nang di pasada marite sakramen pardongan saripionon ale Tuhan senggiat ma pasu-pasum namar sinuksuki ape tu si septika sania monari boru sinaga parsodugon suang sumuni tudongan saripena bigo Alfonsinus Francisco Marbun senggiat mahagogo oniton di porbadia songgok jalama pargogoi rohana sida asaboy di parnguluhon parbue nang basa-basa ni pardongan saripioni tudirina sida jala pamorahon huriami uhut manggoi hatuan di rumah tangga nasida mari teh seseorang tidak danak ale Tuhan anggiat maingot nasida mamuji ho ditikilas ni roha jalamar pangusan dean tuho ditikidok ni roha anggiat madisudi halo jaon ningoluna dilala nasida malas ti roha ala toktong do diramoti jala didongani ho nasida anggiat ma di paru kilon ningolu dihilala nasida harorom namamboan hasonangan senggiat ma ditunga-tungan ni ruasmu martangiang nasida mamujiho jalagabe setidangin di portibion senggiat manasida satu nasaur matua jalagabe rumah tangga nama duma ditunga-tungan niat kasih solo nang ali-alena asa di ujungna boy nasida maratuaon jala bongot tuharajan muda di surgo mari te Kristus Tuhan nami amin. Senggiat mana dibata amat gora semua pulusan mengamudi bagasan kolom dohot asadaun di Kristus yang di bagasan terimuna kami doa di bagasan amin. Senggiat mahamud di pasu-pasu dibata dapotang paksokan senang kali ada yang tunduk jalan paksokan dengan usuli joma amin. Senggiat mahamud dari sidik dangi hodong di debata kanon jalan paru kalau di bahasa tuakan nama sitaon do nama tauran asalawan madonan mauliate ditemu-temu nasida hamu diingan di debata nama dotong amin. Debata nasunina ngogoina mamasuk-masuk kamu saluduruna amadotun di porbadia Mauliate di debata orang mahikalau maka tidak pendidikan bahasa di